Assalamu alaikum warahmatullah. Añára goto last video mazé Excel or introduction goijjílam, interface ziyán asé yián ki, yián honnán ki hoó yián sailam. Tool and use, ki omma tool ki ki asé, keéngori use goré yián sailam. Save and open, open ar de save keéngori goré yián sailam. Workbook hoó de ki, file hoó de ki, sheet hoó de ki yián sailam. Row, uwá row asé, uwá column asé, yián sailam. Toi aijja de asé, añára lesson 2 saiyum. Lesson 2 mazé ki ki saiyum buli? Lesson 2 mazé ki saiyum buli, hoilé cúru selection. Word or mazé onora saiyó selection, fañs dhilla, só dhilla de selection asé. Ehón Excel or mazé ho dhilla asé selection, yián saiyó. Añárattú zodi data yiánore select gora foré hoilé, left click sibi dóri añára engori drag goillé, añárattú lager de hottór, ettór select gori fari. Yá uggwá select gora asé, click and drag. Ar uggwá selection asé, añára honnán tileti, yián tileti zodi ikká select gori aiyí, en hoilé shift sibi dóri añára right arrow key zibá asé, ibá loi ikká select goijjum, baade down arrow key zibá asé, ibá loi hemikká lamai. Yá uggwá selection gora asé. Ar uggwá zodi añárattú column hísabe gura entire column ore select gora hoilé, column ore zaiyóre select goillé óibo, click goillé óibo uggwá, gura entire column zibá asé ibá select óibo. Lattát hoggwáre column ore select gora hoilé, left click sibi dóri añára ella gori zodi drag gori, ikká tó entire column select óibo. Row tó same eddik ekku dhilla, click goriyóre uggwá uggwáre ar select gora zaibo, yá drag goriyóre añárattú hoggwáre select gora foré, ettóre select gora faijjum. Ekkán kiyal gora foribó de, añára click gori baade drag goijjum, ossé zodi añárar icon endilla óiya, ossé zodi añárar icon endilla óiya, ikká mazé drag goillé añárattú selection óibo de no, añárattú row zibá asé ibár size, resize óibo de, dhoóñr ar de cóñço óibo de. Yiánore kiyal gora foribó. Ar uggwá selection asé, añárattú zodi gura entire sheet yiánore select gora foré hoilé, añára yían uggwá icon giya dekóra, icon dekóra. Ibáre zodi añára uggwá click gori, gura entire column, entire sheet select óibo. Ikká no gori, añára zodi control A mari, ikká mazé ki óibo? Gura zettór data asé, hettór select óibo de, mogor entire ki no óibo, entire sheet select no óibo. Entire sheet select gora hoilé yíanot click gora foribó, entire data zettór asé, hettór select gora hoilé control A mara foribó. Ar uggwá asé de copy and paste. Copy keéngori goijjum, paste keéngori goijjum. Añárattú zodi ei jinis yiánore select goijjí de yiánore copy gora hoilé control C, honnót loi zaiyóre diya foribó, honnót loi za foribó, dañtí ar zaiyóre control V. Añára save copy goijjí, paste goijjí. Arekkán torika asé, endilla no gori, select goijjí, lager de yiánore select goijjí, eddúrot añára home tab ot tákiyóre copy dekór, añára copy maijjí, yián loi za foribó de zaiyóre, óde óde, yián zaiyóre home tab ot zai, paste ot zai, paste gori dile paste óibo. Entore dui dhilla asé copy paste gora. Arekkán, añára cúrur din hoilam, ossé zodi añárattú ei data yiánore onno mikká lari loi za foré hoilé control X loi za foré de zaiyóre control V. Ibá cut paste, copy paste no, ibá cut paste. Endilla control X, control V no mari, óde óde yián di gori faijjum cut, yá yíanot loi zai, control V, cut paste. Ar uggwá asé de, onoráre movement tool hoiyóre uggwá hoilam, ibá yó cut paste ola zeilla ham goré, endilla goribo. Dóro, yíanot tairot zaiyóre sibi, left click sibi dóri, onorá icon hon loi dekóra, arrow, ibáre zodi añára left click sibi dóri añára yíanot loi aiyí, data yián di yíanot aiyé, ibá yó cut paste. Acá gorí buzá, ettiyare advance level or asé, advance level or añára next video mazé, next video aibó de iín mazé añára advance saiyum. Age simple ziín asé, age añára simple ziín cíki fela cesta gorí. Find and replace. Find and replace hoilé, añárattú ei data yiánottú honó ekkán jinis tuwa foré, dóro añárattú ei sari ibáre tuwa foré. Keéngori tuwa dibo só? Añára zetté yíanot zaiyum, find and select ot zaiyum. Añára zetté find and select yíanot zaiyum, yíanot click goillé mottor find, añára tuwaiyum de ki HR, HR. Yíanot zai zetté añára find next mariyum, añárar ehón select, añárar ehón cell active asé de ibá. HR ziyót asé, añára zodi find next mari yíanot zaibo, HR ot aigiyói. Ibáre zodi añára replace gora foré hoilé, ei replace ot zaiyum. Yá find añára tuwa cíkki, ehón replace gora. HR or zagat añára ki diyum? Ere capital letter H asé, dóro añí small letter HR di. Zeéñtte replace di diyum, replace mani aññí ehón HR uggúare di di. Replace all zeéñtte diyum, replace all zeéñtte diyum, héntolla howáre di diyé ítara. Fañssúare HR ere 500 asé data iánot, 500 bekkúnore small letter HR di diyé. Onora só, zedún HR asé bekkúnore small letter gorí diyé. Endilla endilla añára find gorí íbare ki gorí fari, replace gorí fari. Eggúa edit cell. Añára cell ókkolore, añára ei data asé de cell ore keéngorí edit goijjum. Dóro, añáttu iánore edit gorá forer. Edit gorá asé de añára zodi dúra zaiyóre honó ekkán lekíya ni, dekí añárar age accíl de information ín ki giyé, hári giyé. Information hín no táke mane hé dúra zaiyóre aññí íbare edit gorá forer. Double click maijjum. Edit goijjí, di rakí di, DATA, añára endilla lekí. Data information endilla lekí. Edit gorá, age asé de information hín rakíyóre, hínore edit gorá. Eddúr zodi aññí, eddúror mazé zodi keyboard ottú honó ekkán lekí, añár data information age zin asé hín hári dibo, new zin add goijjum ín táki dibo. Tóile edit gorá forer dóile double click. Cell or híbar ore zai double click. Ar uggúa way asé double click no mari, e añára cell híbare select gorí baade, añára e formula bar ot zaiyóre, eddúror mazé yó edit gorí fari. Eddúrot zaiyóre yó edit gorí fari. Ar ekkán asé, F2 zeéñtte mariyum, function key F2 asé de, F2 maille yó añára edit gorí fari. Ar uggúa asé de undo and redo. Añára redo and undo keéngorí goijjum? Aññí zaiyóre otóba ham goríbar sómot yián hári félai, backspace mari hári félai. Añáttu saidde yián añár mottó lager, engori control Z. Ibare hoó de undo. Gorí félai de ham yiánore ar mottó wafes anon, undo. Dóro aññí arekkán lekí information, information lekí. Saidde aññí information ekkán lekí, hári, no, aññí saidde no, ati goloti hári félai, hári félai. Hári félai, beci data hári félai. Te aññí ki goijjum? Eddúror mazé control Z maille aibó. Ya control zodi Y mari, ehón zodi aññí eddúrot control Y mari, añár information hári dibo. Kiyólla, aññí goijjí de ham híyan, ar mottó ki goijjí de, ar mottó goijjí de. Redo adde undo, e ham bec kom ziyán asé, yián buijjó né hoó de ni, yián buzí ki ar mottó hoi. Ham ekkán goijjó, ehón gorí félaiyó, ebe final zettunot ham ekkán goijjó, ham híyanore control Z maille, ham híyan step uggúa back aibó. E back zibá aibó, híbare zodi ar mottó ana forer hoilé control Y maribó. Ekón asé de go to. Go to mani hono information, hono ekkán data, hono uggúa information or mazé añáttu direct za forer. Dóro añáttu go to hoilé añáttu data yiánot asé, yiántu hono uggúa cell or mazé direct za forer. Dóro yián mazé aññí ibare highlight gorí. Añáttu cell ibá za forer. Cell ibár nam ki nam? Cell ibár nam añára foila cúrut zibá video dahái, e video ibár mazé hoiyí. Cell ibár nam hoóre daháibo, cell name box hoiyóre añára interface ore introduction goríbar cómot ere sailam. Cell ibár nam F40. Asé yiántu fora gele goi, ba horof hoijje F, horof hoijje 40, F40. Añáttu abar de direct F40, añí asé de ere. F40 zaga hoile ya, horo zaiyum, yián find and select ot zai, go to. Yián mariyum diya F40. F40 maijjé, zette okay maijjum, automatic añáre ekkuare cell, zette lekí ar okay diyum, ekkuare híyan zaibo goi, F40. Dekó onora F40 aigiyói. Te aijja eddur basic inore zodi añára cúndor gorí buzí fari dile, añára next dinot zaiyum, inor mazé añára lesson banai banai ere advance ekka zaiyum. Age simple zin asé, inore buzíballa añára ekka cesta gorí. Ar zodi next añára last video ziba asé, ibar description ibar di diyum. Te iba sai onora, in asé uggúa loi uggúa related, bekkín saiyo. Onora zodi bála lage dile, onora share goriba. Assalamu alaikum warahmatullah.